leine ’nchi gu lei. Hei su kau mak ke leine ze a. Hei su kau mak ke leine ze a. Tingwang suage ngam gu lei. Tingwang suage ngam gu lei. Ringtane num lume ne ringbe pei zu. Ringtane num lume ne ringbe pei zu. Tâtewme hang kengeudibe pei zu. Tâtewme hang kengeudibe pei zu. Ka'nchime hang deseibe pei zu. Ka'nchime hang deseibe pei zu. Kingsi lu ze hereime hang. Hamdai makbe pei zu pei gu. I tinggîm kedei ge tat ra hangge. I chîmchu gu de lei, ka'nggiame gau. I chîmchu gu de lei, ka'nggiame. Bamdia su lau, bamdia su lau. Bamdia su lau, bamdia su lau. Ai kedeiwei ra na wang mui da. Ka'nggiame sikiname nung gau. Ka'nggiame sikiname nung. Hî ga da kangme gau. Hî ga da kangme gau. Hei, tinggîm. Ephesia 6 gu 6 ge, aseuze Paul ne rang lei. Not with eye service as a man pleaser, but the servants of Christ, doing the will of God from the heart. Chipau ziegene, nangnui ziemmena hangkabe sui rabe hang ziegene ze nang nggua nggua su lau, service tew su lau. Kane du, nang lung kesang singme ne ngguaibe lau. Anui Rapeu Jisu Khrista dau ga ngau ka'nggiabe gu, Jisu Khrista nggia lu tau lube gu nggia ne nang nggua lau. Nang ziemmena hangka saibe ngau i ra, nang gu stame ngau i ra, kireikame ngau i ra hang ziegene nang service tew su lau. Paulbe ne pe gu service ge a gumme rang ai de lei.